Masih silakan. Dari Sanggar Oleh Setia Mekar. Dan untuk silat. Silat mana silat? Silat. Oh. Sibet Tanah Abang diserahkan oleh Bang Dailami kepada Ketua Juara 1 Silat. زده الشرفين ربي وكرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا، ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل، سادتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، الحسن ثم الحسين، والبقية الصحابة الله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu. Bang Serampang Serimping, Bang. Ketemu dalam selampe, Bang. Itu siapa, Bang, di samping? Saya, Bang, ambil rombongan besan dari kampung Pulau Gebang baru pada sampai. Bang, yang saya tanyakan bukan rombongan besan, Bang. Iya. Itu siapa di samping Abang? Yang mana? Yang itu, Bang, yang mengkrelet-mengkrelet, Bang. Ini. Iya, Bang. Ini Raja Muda saya, Bang, pengantin. Ini Raja Muda Abang. Benar. Pengantin ini, Bang. Benar. Waduh, siapa, Bang, namanya, Bang? Namanya Bang Aput, Bang. Waduh, ganteng juga, Bang. Oh, terang ganteng, Bang, nasi belum matang namanya Aaron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Aput ganteng kayak bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Waduh, Abang bisa aja, Bang. Bang, sebelumnya saya mau numpang tanya, Bang, takut salah alamat. Pepaya matang merah warnanya mau dimakan buang kulitnya. Saya datang, Bang, sama rombongan mau numpang tanya apa benar ya permen Aisyah di sini tempat. Jadi Abang kemarin rombongan nyari rumahnya Neng Aisyah. Bang, ikan gabus, ikan rawe di Marunda banyak empangnya. Iya. Bagus Abang bertanya, di sini yang namanya Neng Aisyah ada tiga. Neng Aisyah ada tiga. Ada tiga, Bang. Yang Abang maksud Neng Aisyah anaknya siapa? Orang tuanya. Orang tuanya, Bang. Bang, yang saya maksud Neng Aisyah yang punya orang tua, Bapak Haji Rojali sama Ibu Haji Jamileh, bener kagak di sini tempatnya? Waduh, Bang, kalau itu sih, Bang, juragan saya, Bang. Oh begitu? Iya, Bang. Jadi Aing kagak nyasar dalam kemari. Abang kagak nyasar dalam kemari, Bang. Alhamdulillah kalau gitu. Iya, Bang, Bang, kalau Abang makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau Abang sama rombongan udah niat datang kemari, ayo pengen tahu apa yang maksud dan tujuannya. Oh, jadi Bang mau tahu apa maksud tujuan saya datang kemari? Saya mau tahu, Bang. Bang, kalau bukan bismillah pembukaan KT Rahman dan Rahim turut serta. Saya kemari sama rombongan bawa kabar gembira, mau nganterin Bang Aput sama Neng Aisyah duduk menikah. Oh, jadi Abang datang sama rombongan mau nganterin Bang Aput sama Neng Aisyah duduk menikah, Bang. Benar. Bang beli semangke di pasar Mampang belinya 10 berat bawahnya. Iya. Perkara nikah itu soal gampang. Apa Bang udah tahu, Bang, syarat-syaratnya? Oh, jadi ada syaratnya. Jelas ada syaratnya, Bang. Oh, Bang, Masalah syarat buat raja muda saya bang, ibarat kata buah medek di pasar Cikini, ambil nanas tolong kupasin. Iya. Kalau buat raja muda saya bang Aput yang ganteng begini, abang minta syarat Tugu Monas sanggup saya bisa bawain. Abang kuat banget bawa Monas. Abang panggul diri. Waduh, saya kira abang mau bawa. Jadi apa bang syaratnya? Jadi abang mau tahu bang syaratnya bang? Iya, saya Bang, tahu. dari rumah mau pergi ke taman, rumahnya terkunci kagak bisa keluar. Iya. Syarat pertama bang, musisi iman harga mati kagak bisa bang ditawar-tawar. Oh begitu. Iya bang, Oh. apalagi nih kita orang muslim bang, kurung-kurung yang lain agama itu nomor satu bang. Benar. Wah duku dari Palembang, duku muda mulai orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Agama beda, kagak ada bang toleransi. Wow, cakep kalau begitu mah bang. Iya, Bang. Bang, masalah seiman, Bang Aput sama keluarga insya Allah 100 muslim bang. Waduh, cakep ini bang. Jadi begini bang, main boleh main di taman. Boleh satu bang berame-rame. Alhamdulillah kita seiman. Abang serombongan saya terima. Gampang aja ya masuk. Hah? Tapi bang, Apa lagi? itu kan baru syarat yang pertama ya bang. Ustaz Pak, udah pasti ada syarat yang kedua dan ketiga nih bang. Apa syarat keduanya bang? Jadi abang mau tahu syarat keduanya bang? Saya mau tahu. Bang beli labu, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rumus, saya punya palang pintu. Bang Aput yang ganteng, saya persilakan masuk. Oh, jadi syaratnya kudu ngerubin palang pintu. Kudu ngerubin palang pintu bang. Sebagai simbol keberanian seorang laki-laki di Betawi yang siap berumah tangga, aktualisasi melalui perkelahian. Iya bang. Buka palang pintu dulu. Buka palang pintu bang. Bang, kalau masalah itu abang gak usah khawatir. Iya. Bintang sawan awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jago-jago dari kampung Pulau Gebang yang bakal ngadepin satu persatu. Waduh. Jadi mana palang pintu abang? Abang mau tahu palang pintu saya bang? Saya mau tahu. Nih bang, palang pintu saya bang. Ini palang pintu abang. Iya. Baju hijau celana hijau. Iya. Ini jawara apa ojek online? Coba abang bisa aja bang. Saya mau ngiat mainannya bang. Ayo bang, gua kelapa ditusuk belati, naik perahu, jalan. Iya. Udah banyak jagoan pada mati. Nih lihat, tuh pukulan. Wah, coba saya mau ngiat bang mainannya. Tuh bang. Jawara nih bang. Lah iya bang. Tipis amat kita sudah. Eh, ah, wah, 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 ilah ilah. Ya, oh, wah, eh, wah, cakep juga. Udah bang, dikit aja nanti nyontek abang. Bang, kalau abang punya palang pintu, saya bawa anak kuncinya. Iya, Bang. Rojali, Cakep namanya Rojali dia bang. Rojali, rokok jarang beli. Jali, ente tunjukin mainan ente. Bang, punya tanah tanamin sawit, baju bersih habis mencakul. Belum sempurna jadi anak Betawi. Kalau nggak bisa ngaji, sama main pukul. Oh gitu bang. Lihat bang. Iya bang. Lihat bang mainannya bang. Eh, oh, pelan-pelan bang. Eh, awas. Tuh. Eh, awas. Eh, tuh. Eh, udah dikit aja bang. Eh, oh, bukannya sombong apalagi kita kabur. Iya, Bang. Semenjak dia jago silat nih bang, pecinya kalau abang buka 13 jahitan. Oh kena bacok dia. Ketiban genteng. Dari bangunan kayaknya bang. Bang, jadi mana palang pintu yang mesti dirubin bang? Jadi mau palang pintu saya duluan bang. Saya mau tahu. Nih bang palang pintu saya bang. Ini palang pintu abang. Nah iya. Rahmat, lurusin. Oh jadi abang jawara nih? Iya bang. Oh bang, saya mau nanya sama abang. Nanya apa? Abang agak saleh bawa jawara? Agak saleh bang. Bang kaki berdarah kena beling, tukang pacul bawa, tukang pacul pergi bareng-bareng. Abang punya jawara namanya keling, itu kayak pukul apa tukang areng? Aduh abang bisa aja bang. Jawara bang gelap aja habis maghrib. Makasih bang. Bang jalan-jalan ke Cikini, ambil cinta di atas meja. Nih kenalin mama gua jadi kembaran Aldebaran ikatan cinta. Wah, Kembaran Aldebaran. Aldebaran cebrik amat. Aldebaran. Bang jam gua mau nanya lu mau ngapain datang kemari? Oh jadi abang mau tahu saya mau ngapain datang kemari? Iya bang. Nganterin Raden Muda duduk di pelaminan. Oh jadi abang udah di pelaminan. Iya, Abang dan semudah itu bang. maksudnya. Bang beli komporan banyak yang busuk, kali malang banyak batunya. Kalau abang ada rombongan baru masuk, abang kudu lebih dulu ya bang pintunya. Waduh, andai kata Raja Muda saya nggak bisa kedobrak abang palang pintunya. Maaf, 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 bang, emang rumah gede atau apa bilik? Lu kudu cabutin paku-pakunya. Mending dari sekarang lu mau balik, kalau belum saya tebak gua palang pintunya. Bodoh jauh dari Pulau Gebang mau disuruh pulang. Lawan nih bang, bang saya kalau udah maju ke depan, pantang setapak, ayo mundur ke belakang. Eh kenalin ayah anak Betawi, musuh pantang ayah cari kalau ada pantangan ayah lari kalau ente jual pantang ayah tawar udah pasti langsung ayah beli. Orang kaya dia bang. Wah, tadi ente bilang apa? Rumah gedong atau milik? Alang-alang tumbuh di rawa. Daripada satu rombongan yang mau balik, mendingan pulang tanpa nyawa. Oh, bayarannya gede. Jangan kata kata hitam kalau putih, kata. Oh, pelan-pelan, awas. Ah, jangan malu-maluin orang Pulau Gebang. Iya. Nah, sini sini gitu loh. Jangan kesel, jawara keder. Ayo, pasang. Jangan malu-maluin orang Pulau Gebang. Kalau kalah bisa pulang lagi nih kita. Ayo, et, oh, awas. Et, oh, awas, et, pelan-pelan bang. Wah. Jawara abang gesit banget nih kayak ikan betok. Iya. Et, Aduh mulu di rumah bang. awas, et, oh, et, et, awas, wes pelan-pelan bang, awas, nggak ada BPJS. Ya, ayo. Et, Ajar bang. et, awas, et, dah. Eh. Jangan. Et, berantem temen ente itu. Jawara keder. Mantap kali matanya bang ya. Iya, patok ayam. Ayo. Banyak makan lembing, Bang. Awas, et, tuh, et. Oh, awas pakai golok dia. Senjata Betawi nih, Bang, namanya golok, Bang. Iya. Awas, et, et, awas, sejanda bini lu, Bang. Awas tuh, golok diputar. Bentar lagi pala ente diputar. Et, awas, et, et, iya. Udah jangan. Udah, jangan. Anak yatim, anak yatim. Bang, boleh. Bapaknya masih ada bang. Eh, masih ada. Bagaimana, Bang? Raumannya Jawara Bang udah joprak. Apa masih ada lagi, Bang? Entar dulu bang, abang jangan girang-girang dulu bang. Oh, masih ada lagi? Masih ada lagi bang. Yang mana, Nih Bang? bang, jawara saya nih bang. Oh, ini. Waduh, triplek 5 cm nih. Lawan Jali. Eh bang, dulu bambu sekarang perahu, perahu plastik di bawah jelinggan. Ya boleh rubuh, ayo belum, nih kenalin. Dijamin belum ada tandingan. Waduh. Jadi abang belum ada tandingannya? Wah, sekarang saya bang tandingannya bang. Eh bang, Kenapa? eh bang, eh bang. Ya, udah gigi ompong, kumisan pantun pakai lupa. Tapi nggak apa-apa, kalau kata Ustadz aneh, jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Kita nggak apa-apa lupa sama pantun, asal jangan lupa apa sembahyang. Oh, cakep itu bang. Sekarang ente ikutin aneh. Eh bang, naik perahu di banjir kanal, pulangnya membeli keju. Abang belum tahu, nih jawara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci baju. Takut sama bininya Saya bang. juga lupa. Ayo terusin. Jadi abang belum ada tandingannya. Sekarang gue bilang deh bang. Mana? Bang beli cabai gading. Jangan dipetik yang baru petik. Abang ntar saya gading-gading, saya masukin dalam kantong plastik. Ajar nih. Pelan-pelan bang. Eh. Awas, eh. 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 Ya, segebrakmu udah keteter lu. Licin bang. Iya, Cin. Udah minggir. Bang Jali urusin dah. Iya, ente yang ngurusin aja. Barusan siapa yang jatuhin adik gua? Oh jadi abang yang kagak ada tandingannya? Eh bang nyari kecoa di alang-alang buat tempanin ikan patin. Abang berdua jangan jadi penghalang, abang kayak abang jahitin. Yang kata abang Jawa lu kan kapetin ayah habisin. Pantunan abang selalu sedikit, kedengeran kuping aneh selalu sedikit. Abang kalau ngomong jangan diungkit-ungkit, bergerak sedikit, aneh kirim ke rumah sakit. Emang orang Papua masakan sabu, masakan di atas batu. Cakep. Abang jadi orang yang belagu, abang tahu kayak Boleh. Eh, Awas, Bang. Wah, buset. Belum siap. Siap jawara saya bang. Bagaimana? Oke, kita beli. Baik. Eh, jangan malu-maluin, Bang. Penentuan ini. Eh, awas. Eh. Oh, betul buang Jawa Bang. Saking burunya kali ya. Awas. Kena angin bang. Ya. Ya. Eh. Eh. Awas. Eh. Ulu. Awas. Eh. Ah. Ot. Oh, pelan-pelan, Bang. Eh, ah. Eh, wah. Ah, udah jangan. Udah. Terus. Eh, jangan bang. Nggak apa-apa. Eh, jangan. Ya, jangan. Kasihan. Iya, ada abang. Iya. Lu Masih sanggup? Masih sanggup. Oh. Maju bang. Eh bang. Sekarang gua bengkol. Oh, aduh, lawan. Tolong bang. Lawan, Bang. Eh. Eh, awas. Eh, eh. Iya, awas. Iya. Iya bang. Punya ilmu alim. Yang namanya golok bisa terbang bang. Ayo, awas. Et, oh. Awas. Iya, awas. Waduh. Et, as. Et. Eh. Eh. Bagaimana mau golok kabur? Lawan. Udah baca doa belum? Gue inget anak gue di rumah bang. Ente baca doa dulu. Orang Betawi kalau mau ngapa-ngapain baca doa dulu. Iya, benar, Bang. Ikutin saya. Angkat tangan ente. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Mati ngaji. Udah terusin. Lawan. Ayo. Nggak makan kayaknya bang ya. Et. Penentuan bang. Awas. Et. Et. Wah. Hes. Awas. Et. Tuh, awas. Patahin bang. Ya iya bang. Ayo. Abang nggak pakai sendal bang. Bentar lagi emaknya kita ambil. Ayo. Bang, dari saya masih sanggup bang. Awas. Et. Tuh, awas. Jangan, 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 jangan. Ayo mau tanya ada pesan terakhir kagak? Ada bang. Jalan-jalan ke Keramat Jati. Jangan lupa beli nanas. Kalau gini hari ayah mati, aku motor ayah belum lunas. Jawara nyusahin. Suruh langsung motor bang ya. Iya. Motor saya juga belum Bagaimana, lunas, bang. Bang? Ramane Jawara Abang dua-duanya pada rubuh, Bang. Apa masih ada lagi syaratnya, Bang? Ntar dulu bang masih ada satu lagi bang. Bang ketane abang beli kain rubat kennya ketukar sama cap manggih. Silat saya akuin abang-abang emang hebat. Tapi saya mau denger abang punya lagu sike. Oh, lagu sike. Iya, Bang. Bang, piting jepit kerang, kerang sembunyi lubang batu. Iya. Pasang kuping biar terang nih lagu sike buat ngebukain pintu. Salam salam. Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. وأنتم شاهدون هذا العروس من عادة جاكرتا يا ليل ليل يا ليل يا ربي صلوا عليه. Bagaimana, Bang? Lagu sike udah saya bayar, Bang. Iya bang, emang saya akuin bang, abang silat hebat. Ngaji juga abang merdu bang. Bang keluarga cuma bisa bilang beli buah borongan banyak yang busuk belinya di pasar minggu buat arisan. Abang berserta rombongan dipersilakan masuk. Udah ditunggu bang sama calon desa. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekian penampilan dari sanggar kami, Sanggar Betawi Setia Mekar. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya saya keluar pasti saya minta.